Kule video ke ilandelayo sawuqala mhlawumbi ngoba nolwazi ngokusombulula intoni, ii-radicals, okanye ke ngokusombulula ii-equations apho kukhona i-square roots okanye apho kukhona ke i-cube roots, njalo njalo konyuka ubheka phambili. Kodwa into emele uyiqonde yeyoba senza ntoni na apha ngoba ndikubonise. So masithi mhlawumbi ke sino-square root sika-x ze silinganiswe no-2x uthabathe u-6. So into onoyibona apha xa sisenza ezi zinto kukuba ufuna uthini, kuba ususe ntoni, izi-square root zakho uzibeke kwicala elinye ze amanani wakho abeke kwelinye icala. Kodwa siyabona ke uba sezohluliwe izinto zethu zombini. Ngoku into ithetha ukuthi masithini, masithathe njengosombulula qha. Into ozuyenze ke ngokuba uthini, uskwerishe amacala akho amabini okanye uwonyuse ngo-2 amacala akho amabini ukuze sizosuka i-square root. So ngoba ndiyibhale aphinde. So sawubeka i-square phaa beyilingana no-2x minus 6. Naye kaloku khumbula uba uyamskwerisha ngoba kaloku senze into kwicala elingapha, senze le nto esiyenzayo kwicala elingapha enxele yile siyenzayo ngapha ekunene. So ithetha ukuthi ke loo nto sizawuskwerisha amacala ethu amabini. So usquare root sika-x sibe siskwerishiwe, ithetha ukuthi loo nto sawufumana u-x, sifumane u-x olingana nobani, olingana no-2x minus 6 squared. So loo nto izasinika u-2x squared ibe ngu-4x squared ibe ngu-2x ophindaphindana no-6 ibe ngubani, ibe ngu-12, ibe ngu-negative 12x, and then uphindaphinde kabini loo nto ibe ngu-minus 24x, ibe ke negative 6x squared ibe ngu-plus 36. Uba kunzima ke uba usuke phaa uze apha, kuba mhlawumbi uphinde ubuyele kwintoni apho kuphindaphindwa khona amanani amanintsi ekuthiwa zintoni, zii-binomial okanye binomial multiplication. So kodwa ilula ke xa unoyijonga kuba kaloku uskwerisha elokuqala nelokugqibela uze la mabini uwaphindaphinde ngokwawo and then uphindaphinde ngo-2. So ithetha ukuthini ke le nto, uba le nto xa silapha sizothini? So sizawuzama ususa u-x kumacala omabini. So sisuse u-x ngapha, sisuse u-x nangapha. So izoba ngu-0 kweli cala elingapha, ngapha ibe ngu-4x to the power 2, ususe u-minus, ususe u-25x uze udibanise u-36. So laa nto ithetha ukuthi singayitshintsha ize kubani, ku-4x squared minus 25x odityaniswe no-36. Ngoku asinokwazi ke usebenzisa ntoni, ii-brackets zethu ukuze sithini, sifactorize into yethu. So ithetha ukuthi sisebenzisa ntoni, i-bracket. So uzokhumbula i-bracket uba u-x ulingana no-negative b, so uzawufumana u-25 kuba u-negative phaa, plus or minus i-square root sika-25 squared, so ngu-6 25, uminuse u-4 uphindaphinde ngu-a uze uphindaphinde ngo-c ibe ngu-36. So yonke loo nto ibe ngaphezu ko-2 ophindaphindwa ngo-4, so ibe ngu-8. Masike sithathe ikhaltyuletha ke sibone uba singathini na ukusombulula le nto. So sabona apha izawuba ngu-6 25 uze ususe, so u-4 uphindaphinde no-4 ngu-16 uphindaphinde no-36. So loo nto itsho isinike u-500 or isinike u-49. So uzoqaphela ukuba u-49 yintoni, yi-perfect square yethu. So ithetha ukuthi ke ngoku sibuyele apha ke, so le nto isinika bani, u-49. So u-x ulingana no-25 plus or minus i-square root sika-49 ke ngu-7. Yonke ke loo nto ibe ngaphezu ko-8. So zimbini kaloku iindlela onokwenza ngazo. Xa udibanisa u-7 uzofumana u-25 plus 7 ibe ngu-32 ongaphezu kwe-8, loo nto isinike u-4. Ukanti ngolunye uhlobo, ngoba ndiyenza ngombala ohlukileyo, so u-x ulingana no-25 uze ususe ubani? U-7. So loo nto ngu-18 over 8. So u-8 uya kangaphi ku-18? So uya kangaphi? Uya kayi-2, ze kushiyeke i-remainder engu-2 5. So ngu-2,25 ngolaa hlobo. So into efuna uyenza ke ngoku kuba ndikubonise enye into endinika umdla kakhulu. Mhlawumbi ungafuna mhlawumbi umane uyimisa ividiyo le xa ndikucacisela, kuba ayilulanga kakhulu wena. So masike sijonge ke uba xa sifaka u-4 wethu phana izawusinika inkcazelo evakalayo na. So sizawuba no-4 square root 4 esilingana no-2 times okanye 2 phinde ngo-4 minus 6. So uzawukhumbula kaloku uba i-square root sika-4 ngubani? Ngu-positive 2. So positive 2 ulingana no-8 minus 6. So ithetha ukuthi le nto irayithi ke, ithetha ukuthi u-4 esimfumeneyo phaa urayithi. Masidlulele kweli elinye inani ke, kuba kaloku nalo mele lisichazele le nto ikwakufana. So masithi si-square root okanye i-principal root ka-2 point, ngoba ndike ndiyibhale kakhulu. So izawuba i-square root sika-2.25, loo nto usilinganise no-2.2 phindaphinda no-2.25 uze uminus u-6. So ngubani ke i-square root sika-2.25? Mhlawumbi ke ungafuna uyenza le nto ngentloko yakho, kodwa ke ukuze ndingakubhidisi ndiyakucebisa uba masithini, masisebenzise i-calculator yethu ukuze sibe nako ukufumana. Uma ndiyikhangela. So ngubani ke? So izawuba ngu-2.25 khangela i-square root izawuba ngu-1.5. So i-square root sika-2.25 ngu-1.5. Ze ke eli cala elingapha ibe ngubani? Ibe ngu-2.25 phinde ngokuthi ibe ngu-4.5 ususe u-6. So ithetha kuthini ke le nto? Ithetha ku-1.5 ulingana no-negative 1.5. Loo nto ithetha ukuthi ke yonke le nto itheni? Irongo. So u-2.25 akasebenzanga xa sizoyifaka apha. So siyibiza ke le nto ngoba yi-extraneous solution. So 2.25 yi-extraneous solution. Ungafuna ke ulikhangele elaa gama uba lithetha ukuthini. So sifumane njani u-2.25 njengenkcazelo? Kuba kaloku senze into erayithi lonke ixesha, kutheni le nto engazulunga ekugqibeleni? So into esayijonga ke kuba xa sidibanisa u-2.25 sifumana, xa sifaka u-2.25 sifumana 1.5 elingana no-negative 1.25. So ikhona ke into apha esiyenzileyo ethe yasinika laa nkcazelo ingangeniyo kule nto besiyifumene. So xa sijonga kulo mgangatho sizofumanisa uba zombini ziyasebenza xa ufika phi kwesi step okanye kulo mgangatho. So faka u-2.25 apha kulo mgangatho uzobona uba iyasebenza, uze uphinde ufake u-4 uzobona uba iyasebenza phaa. So ziyasebenza zombini phi apha kule nto endiyifaka kwibra, endiyifaka kwibox yethu. So kwenzeke into xa siskwerisha le nto yenze uba ilunge okanye yohluke kunaxa besingaskwerishanga okanye besinganyusanga ngo-2. So ikho nto yohlukileyo kwezi equations ezimbini, kwaye inkcazelo ke uba ungacinga ngendlela mhlawumbi ngeento ezimbini, uba usuke kulena ubuyele kuleya. So uthatha i-square root. So mhlawumbi into ofuna uyenza kuba uthini, ukhangele i-principal root yamacala amabini. Ungayithatha ke. I-negative square root naso uzuqaphele ukuba xa uthatha i-principal root usuka apha, mhlawumbi noba ndivakali ngoba ndike ndizise apha ezantsi. So siyazile uba apha zombini ezi zinto zitheni, ziyasebenza, kodwa zisebenza nje kule indawo yodwa, kodwa not le ilapha phezulu. Apha phezulu ngu-4 yedwa olungayo, so masifake u-x is equal to 4x squared minus 24x plus 3. So ke le nto indinika umdla kakhulu and ifuna umntu onengqwalasela. Loo nto ixela uba kumele ube nokuhlakanipha xa usebenza ngentoni, ngee-square roots. So kumele uyiqonde ke uba apha ufumana inkcazelo entsha. So le nto ingabhalwa ngoba ngu-x is equal to 2x minus 6 squared. Yindlela ke onoyibhala ngayo le ndawo, le nto ilapha. Kodwa xa uphinde utshintsha mhlambe uyibhala ngolu hlobo okanye uyibhala ngolu hlobo, ungayibhala ngoba ngu-x is equal to negative 1 ophindaphindwe ngo-2x minus 6 squared. Kutheni le nto ke zilingana? Le nto yoba kaloku xa uskwerisha ubani u-negative 1 uhleli ezaba positive noba kanjani. So nalapha ke ikwakokufana, so ezi zinto ziyafana zombini. So enye indlela onoyibhala ngayo ngoba u-x ulingana nobani, uzofumana u-negative 1 negative 2x okanye 6 minus 2x squared. So le nto nale nto ziindlela ezimbini onobhala ngazo le nto injani, inye. Ngoku xa sithatha i-square root sethu phaa phezulu, mhlawumbi mandithi ke kukhona iindlela ezimbini onocinga ngayo. So xa uthatha izikwere zethu ezimbini sithetha ukuthi lena yindlela yodwa, kodwa nantsi kaloku enye, uzukhumbula uba ikhona enye yesibini. So sifumana iinkcazelo ezimbini ezitheni, ezilungele lena yodwa. Masithembe ke uba uyandifumana uba ndizama uthini, kuba kaloku into esiyenzayo apha sithatha i-positive square root, asicingi ngantoni, nge-negative square root saleya. So ndiyathemba ukuba uyayiqaphela uba ithetha ukuthini. So enye indlela yoyijonga, ngoba ndiphinde ndiyibhale, heyi mandithembe uba uyandiva uba ndithini. Uba undiva ukuba ndithini, usenako umane ubuyela emva undimamelisise. So sine-square root sa-x esilingana no-2x minus 6. So le nto ithetha ukuthini? So le nto ithetha ukuthi u-4 yintoni, yinkcazelo engenayo apha, kodwa u-2.25 akasebenzi. Kodwa u-2.25 ebenosebenza uba besithe zombini ezi zinto zika-2x minus 2x minus 6. So uzafumanisa ke uba u-2.25 unayo intoni, inkcazelo xa uthatha i-negative square root sika negative 2.25, sika square root 2.25. So kweli cala ibe ngu-4.5 minus 6 ibe ngu-negative 1.5. So indlela ebangela uba le nto sifumane iinkcazelo ezimbini kuba kaloku kutheni, uye wajonga u-positive yedwa. So if ufaka i-square kwezi zinto ezimbini uzofumana bani? Uzofumana le apho zingena khona kuzo zombini. So ungafumana le nto ke ingathi ke itheni, mhlawumbi iyakuphazamisa kancinci, kodwa into endifuna ukuchazela yona kukuba xa usebenzisa okanye xa ulungisa okanye xa usombulula i-radical equations, ithetha ukuthi loo nto fanele umcinge naye ubani, u-negative. So ubophinda uzifake, uwafake amanani wakho phaa, uwafake phaa amanani wakho omabini, ujonge uba iyasebenza na, ukuze uzojonge ngokuba ekugqibeleni iyaphuma na. Kodwa into ebalulekileyo kuba uthini, uhlale uzilolonga ngalo lonke ixesha, kuba uzayibona uba xa sifake u-minus apha itheni, iba yohluka.